1,5 su bardağı kadar arıtılmış suyumuzu aldık. İçerisine 2 tatlı kaşığı kekik ekleyeceğiz ve yaklaşık 7 dakika kaynatacağız. Sonra soğuyuncaya kadar kenara alacağız ve demlenmesini sağlayacağız. Daha sonra süzüp kullanıma hazır hale getireceğiz. Diş eti kanamalarında kesinlikle faydasını göreceksiniz. Eşim kullandıktan 2 gün sonra diş eti kanamaları kesiliyor ve tamamen bittikten 2-3 ay sonrasına kadar herhangi bir problem yaşamıyor. Ağız kokusu için, bademcik taşları için de faydasını göreceksiniz. Ayrıca soğukların başladığı bu dönemde boğaz enfeksiyonlarından korunmak için de kullanabilirsiniz. Kullanıma hazır. Sabah akşam hem kendiniz hem de çocuklarınız gönül rahatlığıyla herhangi bir yan etki olmadan kullanabilirsiniz.